Phone kaham haino hailam sugo ani channel o khakhayo naro jotono kaham no tongbaina hanai tabuk ang phone digra rani phaijak tini belai salchogui thangka satongse pura praboi tongsiwa sake no tongsuka pura belai ke satongka tini hingke nogo bo kam pailaya aboni bagai phone digra rani rok leri thangka yango mai joto borjak ni bagai digra mangmario phiokna jaga bo krei gana gini bui mukhatang kaiman bagai phiokai bo hinjago mukhatang chaw rokna yango digra nabjaka kari pukiri kinar simino tabo ke phone rok digra rei phainai goriya mairom chomoi rnani bagai kisa sutarui tongo sui paikha ke srapja chomoi tonoi nai tei sokoroi tonai hangke norokani video no poilani simi paithak jora nai tongdi poilani kisa nai gazarni kisa nai last ni kisa nai ni khake to video ni kono line pain thikke kaham ke saimangla khangke ang tabo ke goriya mairom kaham ke suitu oinai chomoi pai srapja adha ghonta rokni pore tabo tui sokornani bagai bego dai tongo bego hangke kaham ke tui sokoroi thango adha ghonta hairok bego bo tui sokoroi tonai hangke dati awan munu awang gaben khaya ta sukpuru aboni bagai tabo ke langai tongo ang satongo dangdalo lamai digena 1.5 kg awan suknai besi kebang khaya sudo oste barunani abon bagai kisakai khlaika hangke chomai kai phika tabo ke ang samrok kari tilangana kho sakolom sukna bagai thepung tolabo thanda khlaioi tei kono jaga phano sakolom jaga kre sudo thepung tolabo simle kisa thanda ke sakolom tongo abon bagai asgano sukna bagai ang sam bairomo tilangai tongo satung bo dini khai kepalo nai no tongsuka awang bahake sunani wana mani kolkari kha kam khaya se asaka kolom tongo tabok samong hake busuk bo kolom no saimia hingke yago awan sunani ba kolom sinai no sakni phanbai sunani ba hingke yangot camera man ke ane ama camera khai tongo sung ama bai khorok no awan sulainai hingke cherai ke thujak cherai thujani hini no dadi phatpat khayani hinai awan sunani chengkha hingke norok nai tongni an video no paya sak awang chungmani bo belai khe lengosi yak rok yogo malke hangke kaham suna ringi hangke yak kisili panchanan tongo omake musukni ada dino daily no bosta khainoi thasia rawi mazaro ada kadini bagaiนี่ได้บีงสมัยนี่ใบมีช่องทำสักอย่างไปนี่ไม่ค่อยมองน้องช่องน้องช่องคุณมาดีงสักอย่างโอเคเขาต้องช่วยเราซะyang wat han dom sabanya leleng kha akhirnya borobong kan o khai kan ho pur na ka bele borobong o tabuk ke awang domkasha sugui paye ama baijono domkasha masuka o philaja puya sumani nota puya furna ekbare no jede keche tomoni ob jotono rei paikha hangke ta subaye kaham kai chekai nai hangke chekai baksa to gura to joto ungya abon bagai taisa tebisar suna nangana hani khakhayo tebasa wani ro hangke pura satung ni tam jani kokko ke saimali asaka no lengkha hosing tongchu hama awang sumani hangke abke awani banta awan bangayo kisa beler po kisa dina hanai narikera gura khlai tongo ang narikera tongkha hangke awan janani tesa thogu hangke phanchulogoi tongo chawe aram nango hangke awan to sikono riya majon maikhlai rogo ostir baron mani rogo hangke moida rogbai awan khlai meya guriyani no nango hanai guriya simino sosol khayai awang blab bo khainai hangke bangai bo amtino hangke ani
narikera kurungmani complete engkha thaiseni bahan omsukti mano matro o jaga se awan bangayo kisa belebu kisa rina hanai narakjak tabukhe awan bangi khanya hanai nai ang hasing togoi hasing ri rekha somkisa ojon chemiya hangke amano sungai te kisa ri rekha tarpore hangke narikera kurukjak tongmani obono rekha khaksa hangate khaksa kato belebor serpuro rikha a belebor sermani ke ang video jakjakliya afro hangke tabuk ang tejpata ri rena kisa bahai motop na bagai tejpata laini nyawoi yakba nyusiroi renai hangke tarpore ke chama thok musiamani thongno ruwoi kaham kai som narikara tejpata khai kaham ke mili ruwoi mix khaiye kaham ke kolbani ulake baksa jaga nango baksa jaga nangya som ongnasi abon bagai mix khaiye kaham ke rinai tarpore ke kaham ke khaipe mani pore hangke ang awan bangai angno snamnai angke norok je awan bangai khaina ringya rok ani video ni through theke abo kisa jagle sigi manana tam humale sing hai boys komrok ta gain thik boys ta kisa bisi pano baksa borok ke awan bangai khayani bagai bokhorok kaham ke khana ringya ngota angke norok bonaye sigi manana sini yango ke lairu koroi angke thalik bulai mangno bisi khaje bumsuru lairu ke korea hangarai afur rogo simi bazar painani manto angke tabuk ta haino কোনো সিজন ছাড়াবা গে বাজারও ফাইয়া গে থালিগুলাই ন সাতঙ্গ থালিগুলাই রাইতো বেশি সাতঙ্গ ফ্রানি যে তারপরে সে জিরই শুই নাই তারপর সুনামই দঙ্গ গে ওয়ারক দঙ্গ কিসে যা আবার ওয়ারক বাইনাও খানাই গে নরক নাই দঙ্গি আন ভিডিও ন আনা আবার বাঙে বাহাই ওংখা নরক লাস্টেও নাই কমেন্ট খাই সাবাই দি মানে খে যারা জাখা যায়া আনি যে মানসাক আনি যে মানতই আং সুনামই নাইখা গে নরক মানতই মেতি হাইনা আং কাহিকে ন khlaina di awan bangai rok boba chau khlaina nango nogo ke borok ri puro hangke khai no tonga nangbole ba chau nok borok kampai le porke hangke angke agi awan bangai nanan thani sikinar gudo kaham ke mane ke nanan khai puro bum thike khai hin ne da hangke lairu bai khanya ni kasu be jalnanya hangke thalik blai be khanya ni hangke kisa be jalnango thalik blai kisa kotok khai rana nangta jikon ke khake bokluk sa nakyo pungo hangke kisa kotok khai te kisa toro iko ani awan bangai complete engkha 2 kg ne awan bangai hangke mamui rong mon pakhe ke se last debo awan bangai no rumnani hinai tabo khai takari bisingo khai daboi oni risinai ulo maimui mukha hangke thabogo awan bangai rugui risinai gas azar koroi yango maimui munai maikhlaini banta osti barugui ni banta mairok khuroi nabai kha jotono mungtham mani nyangpo awan ongthong a ongthong mangso ongthong je sapano mungtham nangpo hunai nai jotono oro rijak